nkorwa Kisii County rogoro iga. Bono nonye ase Nyamwanga ang'ete egari, inde Nyamira, tambo korwa naba Kisii County. Bono ndacha maate amo ng'a nkebore? Hii, asante sana. Inche naboria oboseneta bwa Kisii chikauti ake igo, kanga inche na omoseneta. Lakini bo mimi ni mtetezi wa wanyonge buna omong'ina naye gwateba na mimi ni mtese mtetezi. Tindi gotaka abanto bagodhurumiwa. Tindi gotaka omonto omo intakana chigosukumerwa gochia magega. Bono omogabana oito Simba Arati nigo omobegete chimbero sana. Nigo nkomotebia ndugu erasima okore amagenderero gwatebetie abanto. Onye gwatebete naye etaya, basi etotagete korora Kisii County. Bono nigo omobegete chimbero, nigo omorigerereti, kiagera chibesa nchire chisirete Kisii County igaa totamaeti ase chire. Nkomoboria chibesa chi'omwananchi, chi'abang'ina, chi'abana b'esukuru, chi'echichiiro ng'ai okoira momura? Ee, gose iga abwo abwo Kisii County abanto bange more bana Kisii County rogoro igaa? Gose nobo abanto ba aba chinsa chinyinge nigo more rogoro aa, tari bo? Naende ngwonchoka iga iga gocha Nyamira, inche egento nkobatebia nkeri ng'aki, abanainchi mwa.